Assurez-vous que la surface de base est sur une pente inclinée de 2 % et que l'eau s'écoule en s'éloignant du bâtiment. Vous pouvez tester la pente avec une balle de golf. Faites une inspection sous la structure pour vous assurer que l'espace entre les poutrelles est conforme aux normes de construction. Avant d'installer le deck tech, il vous faut une structure de base solide et conforme aux règlements de construction. Les poutrelles de plancher ne doivent pas être séparées de plus de 16 pouces et le contreplaqué doit être d'au moins 5/8 de pouce d'assemblage à rainures et languettes CDX pour l'extérieur. Le platelage devrait être collé et vissé avec des vis au minimum tous les 8 pouces. Avec un cordeau, marquez les points où mettre les vis. Assurez-vous de bien fraiser les vis. Rabotez le bord de la terrasse pour que les solins soient de niveau avec le platelage. Nettoyez bien la surface de la terrasse avant l'installation. Pour appliquer le deck patch correctement, la surface doit être lisse et parfaitement uniforme. Utilisez le deck patch 2 pour éliminer toute rugosité sur la surface. Mélangez le deck patch soigneusement en suivant les directives sur l'emballage. Appliquez-en dans toutes les fentes, fissures et imperfections. N'en mettez pas plus d'1/4 de pouce sur le métal du solin. Évitez de remplir les trous de vis afin de laisser de l'espace en cas d'expansion ou de contraction. Laissez le deck patch durcir selon les directives, puis poncez-le jusqu'à ce qu'il soit lisse. Nettoyez tout résidu. Mesurez 75 pouces à partir du bord de la terrasse et faites une marque. Vous aurez ainsi une queue de vache d'1 pouce au-dessus de la solive. Faites une ligne avec le cordeau. Coupez et étendez la membrane à sec et assurez-vous que la couleur est homogène et qu'il n'y a aucune imperfection. Enroulez la membrane de nouveau pour appliquer l'adhésif. Si vous devez utiliser plusieurs morceaux, assurez-vous qu'ils se déroulent tous dans le même sens en vérifiant les flèches à l'arrière de la membrane. Installez des deck corners deck tech préfabriqués à tous les endroits vulnérables aux fuites, là où la terrasse et le mur se rencontrent. Taillez d'abord les deck corners pour enlever le matériel en trop. Posez les deck corners au point où les murs touchent au platelage et clouez-les au mur. Placez les solins deck-clad au-dessus du coin de la terrasse et fixez-les à la base au moyen de clous à tiges annelés disposés en dents de scie, à peu près tous les 4 pouces. Joignez les bouts des solins en laissant 1/8 de pouce d'espace pour permettre l'expansion et la contraction. Marquez et découpez les coins en faisant une encoche en V.
Fixez les autres morceaux en utilisant le nombre de clous recommandé. Faites un trou de 5 pouces de diamètre dans la base. Placez le drain au centre du trou et tracez le contour avec un crayon. Enlevez une couche d'1/8 de pouce de contreplaqué avec une meule et un ciseau. Le drain sera ainsi de niveau avec le contreplaqué. Appliquez l'adhésif de construction généreusement sous la bride et posez-la dans le trou. Fixez la bride à la base avec des clous tous les 2 pouces. Posez la membrane sur le drain et découpez autour du trou avec un couteau à lame rétractable. Thermosoudez la membrane à la bride. Et enfin, installez la grille. Au moyen d'une scie cloche, faites un trou dans le mur extérieur. Marquez et amincissez le contreplaqué afin que la bride de la sortie d'eau soit de niveau avec la terrasse. Installez la bride avec l'adhésif de construction et des vis. Installez la membrane normalement. Assurez-vous qu'il n'y a pas de colle là où vous allez thermosouder. Thermosoudez la membrane à la sortie d'eau. Puis découpez la membrane autour du trou de sortie. Appliquez l'adhésif WBA 100 sur la surface sèche et étendez-le au moyen d'une truelle brettée en V d'1/16e sur 3/32e de pouce. Maintenez la truelle légèrement inclinée et étendez l'adhésif en balayant. Évitez de mettre de l'adhésif sur le métal deck clad, les solins deck corner ou sur toute région où la membrane sera soudée. Si la colle est bien appliquée, le grain du bois devrait encore être visible. Pour appliquer l'adhésif SBA 100 à base de solvant, assurez-vous que la surface est sèche et exempte de débris, puis appliquez l'adhésif avec un rouleau moyen. Recouvrez entièrement la surface de la terrasse et laissez-la sécher complètement. Ensuite, appliquez une deuxième couche d'adhésif et encore une fois, laissez-la sécher complètement. N'oubliez pas que les régions qui seront soudées plus tard ne doivent pas être couvertes d'adhésif. Identifiez bien les régions de la membrane qui seront soudées plus tard et assurez-vous que vous n'y mettez pas d'adhésif. Les surfaces en bois couvertes d'adhésif doivent être sèches au toucher, alors que la membrane couverte devrait être engluée. Déroulez la membrane sur l'adhésif. Enroulez l'autre moitié de la membrane et appliquez l'adhésif. Si vous utilisez plusieurs morceaux de membrane, faites une marque avec un crayon à 2 pouces du bord de la membrane déjà installée.
Ajoutez 2 pouces du nouveau morceau pour qu'il chevauche le premier et au moins 6 pouces pour remonter le long du mur. Assurez-vous que tous les morceaux font face dans le même sens. Enroulez la membrane à moitié et appliquez l'adhésif. Assurez-vous que la membrane s'aligne parfaitement avec les marques de crayon. Faites de même pour l'autre moitié. Déroulez la membrane sur l'adhésif et à l'aide d'un rouleau pour plancher en vinyle, éliminez les bulles d'air. Assurez-vous de bien rouler dans les deux sens. Une fois la membrane bien fixée à la base, posez-la contre le mur pour qu'elle remonte au moins 6 pouces. Repliez la membrane et appliquez l'adhésif SBA à base de solvant au mur, au moyen d'un pinceau de 4 pouces résistant au solvant. Appliquez l'adhésif généreusement sur le mur pour que la membrane colle bien au mur. Laissez l'adhésif sur le mur sécher complètement. Recouvrez l'arrière de la membrane d'adhésif pour qu'elle soit engluée au toucher. Fixez alors la membrane au mur et éliminez les bulles d'air et les plis avec un rouleau. Coupez à la verticale le long du rebord et repliez. Repliez là où le mur et la terrasse se rencontrent. Vous aurez ainsi une belle ligne nette entre le mur et la terrasse. Si le mur est exposé et que le bardage sera installé plus tard, utilisez du ruban adhésif tissé de 3 pouces pour bien sceller et protéger le haut de la membrane contre les infiltrations d'eau. Découpez la membrane au coin extérieur sur un angle de 45 degrés. Et ramenez-la autour du coin. Vous aurez ainsi une ouverture en V sur le coin. Découpez un deck flash préfabriqué de 6 pouces pour qu'il s'insère parfaitement autour du coin. Collez la membrane au mur et appliquez l'adhésif au deck flash. Rappelez-vous qu'il ne faut pas mettre d'adhésif là où vous allez souder. Posez la membrane autour du coin et soudez-la normalement. Découpez un deck flash préfabriqué de 6 pouces en deux. Vous aurez ainsi une pièce de droite et une de gauche pour le seuil. Arrondissez les coins. Appliquez l'adhésif SBA 100 à base de solvant. Une fois la surface engluée, installez la pièce. Soudez le bout à la membrane et faites de même de l'autre côté. DeckTech recommande du ruban adhésif tissé de 3 pouces, à la fois pour couvrir les bords exposés du solin et pour protéger contre les autocollants qui pourraient se retrouver sur le cadre de la porte plus tard. Posez la membrane contre le poteau et faites une série de plis et de coupures telles qu'indiquées.
Arrondissez les coins de 2 morceaux de revêtement pour poteau et collez-les au mur avec l'adhésif SBA 100 à base de solvant. Suivez les directives d'installation pour l'adhésif à base de solvant et rappelez-vous qu'il faut éviter d'en mettre sur les régions à être soudées. Soudez le revêtement pour poteau en place et à la membrane. Ceci est pour les endroits où 2 murs se rencontrent et forment un coin. La membrane remonte contre le mur et une fois collée, elle forme un petit triangle en trop dans le coin. Assurez-vous que la membrane est le plus serrée possible dans le coin. Thermosoudez le triangle pour éliminer l'espace dans le milieu et assurez-vous de bien le sceller. Repliez le triangle et soudez-le au mur. À l'aide d'une lame tranchante, coupez l'excès de revêtement en suivant soigneusement la ligne du solin. La thermosoudure se fait en 2 étapes. D'abord, il faut faire une première soudure pour assurer l'étanchéité jusqu'au fond du joint. La deuxième soudure est pour bien sceller le bord du joint. Soudez tous les joints. Soudez tous les bouts. Et soudez tous les solins si ce n'est déjà fait. Vérifiez toutes les soudures à l'aide d'un outil aux bords arrondis.